Amasatah in sopi u le nao, ka channel hin ve a viewers ho jouse le subscriber ho jouse nabonchauvin kahin lem uvin, nabonchauvin nikho pha. Tunia hin, vannoiya mi tampin amu nom le ache nomna ho lah a, khopi minthang tah le khopi hoi mama jeng Singapore thu hi ina sei diu ahi. Video achaichan ve din ikitem un, ana ve soh kei u hitin, nom nasah tei diu jong katahsan in, ka channel subscribe bol nailou hon lungset tah in subscribe nahin bolpeh diuvin kahin tem kit in ahi. Singapore hi Southeast Asia gamsunga um island country khat ahi. Singapore hi officially a Republic of Singapore tin akihen ahi. Tuletu in vannoiya island city minthang thum ho lah a Singapore jong hi khat ahi. Adang ni teni chu ahile Monaco le Vatican City ahi lhonin ahi. Hibanga minthang le thupi island city Singapore hi Lion City tin jong akihen ahi. Hiche island city Singapore toh kinai city hoi tahtah tamtah jong aumin, ahinlah hiho chu Singapore banga amin che jou pon ahi. Singapore hi vannoiya island city ho lah a, agam neo pen ho lah a ajaovin, alet dan hi 728.3 square kilometer seh seh bou ahi. USA toh tekah ding hile, Singapore gamti 15,000 hi USA toh kibang bep ding ahi. Asia gamsunga dia jong gam aneo pen ho lah a ani channa bou ahi. 2022 a UN population data report dungjuiyin Singapore hi alhangpia mihem 58 lakh lah vel bep umna gam ahi. Vannoi leiset pumpi population lah a Singapore hi 0.08% bep aphah jou ding bep tina ahi. Education lama vang Singapore hi 98% hi lekha hengen, lekha them ngen ahiuvin. Education lampanga vang Singapore hi 98% hi lekha hengen ti chu, lekha jih thei, lekha sim thei ahiuvin. Singapore khopi sunga vetnom um tahtah skyscraper ho le insong dangdang sang tahtah ho hi gamdang banga idei chanchana sansah thei hilou ahi. Ajeh chu agam government in insong kisa jouse hi 280 meter khel a sanga sah ding hi aphal lou ahi. Air traffic control lang toh kisai a hitobang hi ana sem u ahi. Ahinlah, insong sang abangbang chu government in permit apen sang tahtah a kisa jong aum sausau in ahi. Hiho lah a chun Goku Tower kiti hi 290 meter ahin, Singapore a insong sang pen ahitai. Hiche hi government a kon permission kila a kisem ahi. 2000 kum in Human Domino Chain kiti hiche game ahin Singapore in world record ana kisemdoh in ahi. Hiche game ahin student 9234 in pan ana la un. Asao dan hi ahile 4.2 kilometer a sao ana sem jou un ahi. Ahinlah tu dinmun a vang hiche Human Domino Chain hi China in record ana break kit tan. Hiche a chun mihem 10,276 in pan ana la un Singapore te ana tetlha tauvin ahi. Singapore national language hi Malay akitin ahi. Alhangpia pao kimang ho chu ahile English, Chinese, Tamil le Malay pao ho hicheng ho hi ahi. Hiche ho lah a kikhijep in Singlish kiti pao khat jong hi mi phabep in amang un ahi. Ahinlah hiche pao tho ho hi mi lhomcha bou ahiuvin. Singapore hi vannoiya time zone kihakhel munna pen khat jong ahi. 1905 a kon tuni chan ahin gup vei time zone akhel tauvin ahi. Tutu a din Singapore time zone hi GMT plus 8 o'clock hi amang un ahi. Hiche time zone hi Malaysia a toh akibang ahin, adihtah ding ahile Singapore time zone hi GMT plus 7:50 o'clock kimang ding joh ahi. Singapore hi khopi thengtah jong ahin, lampi dunga nen le buh mu ding ahahsa lheh jengin ahi. Itiham khat a mi khat chun lampi dunga nen amoh pai thanga ahile fine kibol ding ahin, jail chan gei jong lutna thei lampi um ahi. Private property ho chunga aneite hetlou a suhset ahilouleh thil jih pol a suhset ti ho hatah in akikhah in ahi. Chule poster ahilouleh banner ti ho mi nei chunga tahkhum ti ho jong kiphal lou ahi. Chukeu hilou a, chewing gum kilhai tamsa apaina ding muna phatea akipai lou jeh in khopi sung asunene tin chewing gum hi ana khah un ahi. 1992 kum chun Singapore khopi sunga chewing gum joh pumkha in ana kikhah in ahi. Ahinlah 2004 in Therapeutic Dental ahilouleh Mekothal Chewing Gum kiti ho hi government register pharmacy ho a kichoh a, doctor in prescribe abol dungjui a aneh thei dingu ahi panin ahi. Singapore a hin gari sanga kenga lamjot mihem atamjo in ahi. Vannoiya kenga lamjot hat gam tin jong akihen. Hijeh chun fastest pedestrian in the world tin jong akihen ahi. Singapore mi ho hi pungkah khat sungin 6.15 kilometer nomtah in achedoh jouvin ahi. Mihem atamjon office chenan jong cycle ahilouleh kengin ache jiuvin ahi. Hiche hi vetjui thei tah ahinau khat jong ahi. World Bank in publish abol Annual Doing Business 2020 kum a business report dungjuiyin vannoi leiset a business bolna mun nompen New Zealand ban a ahiuvin ahi. Singapore dollar hiche sum chunga hin Singapore National Anthem microtext in mihem mit maimai a muchen theilou in akisunin ahi. Singapore a um Rain Vortex kiti hi vannoiya indoor waterfall sangpen ahi. Hiche hi Singapore Jewel Changi Airport a aumin ahi. Hiche waterfall hi 40 meter asangin steel le glass sehseh a kisem ahin. Hiche semna ahin Singapore dollar 1.7 billion alut in ahi. Hibanga vethoi khutsoh jeh hin vannoi mi ijat ham lungsung ala lheh in Singapore chenomna lungthim jong apeh be jouvin ahi. Vannoiya corruption umlouna gam ho lah a Singapore jong khat ahi. International Corruption Perception Index 2020 report dungjuiyin gam 146 lah a Singapore hi corruption less city ho lah a athum channa ahin, Asia sunga dinga amaho hi top ahiuvin ahi. Singapore government in dan le mol tampi asem lah a, ahoitah khat chu ahileh, private gari man ding hi government in adei behseh lou khat chu ahi. Hijeh chun private gari suhlhom ding tohgon agongun traffic jam ho jeh a phat sot tahtah gari akingah a, phat sot tahtah gari akingah jing ho jeh chun traffic jam suhbeina dingin government gari bou lhaisahna din pan ala jingun ahi. Chuseh chu hilouvin, Singapore a hi gari khat neidoh ding ti hi thil hahsatah ahung hitan ahi. Agari chohna man sanga, alekha ima suhtupna a sum lut chu agari man sanga 1.5% val a asum hi halut joh ahi. Singapore a dan hoitah khat chu ahileh, agama pasal jousen high school ajo jo uleh military service ti chu sepai a kum 2 apan teitei diu, hiche chu alou theilou dan khat ahi. Numei ho vang chu anop uleh pang thei, apan nomlou u jongleh teitei tina aumpon ahi. Singapore mi ho hi avaicha jong aumpon ahi. Singapore a hin vang, eiho lang banga don ding tui theng aha kimu joupon, alhangpi a tui ho hi tuipi a kon kila a refine kibol atamjo ahi. Chukeu hilou a gamdang a kon hin kipolut jong atamin ahi. Singapore a hi petroleum, gold, gas kiti ho hi atamjo China, Malaysia, USA, Japan kiti gam ho a kona hung kipolut ngen ahi. Ahivangin electronic device lang le thilsemna manchah machine ho hi amaho gam a kon aha hopdoh kit un ahi. Singapore a Night Safari Zoo hi vannoiya zoo, jannoiya gavet thei a kisem amasapen chu ahi. Nocturnal Zoo kiti jong aumin, jan a mu thei gancha ganhing ho tampi aumin, hiche ho jeh hin tourist tampin Singapore a visit aha bolnau pen mun khat jong ahidoh in ahi. Hiche zoo a hin sa achi jat chom chom 130 val aumin ahi. Hiche Night Safari Zoo hi jan ahi teng akihong jin, jan a lhale gancha ho le zoo sunga gancha ho umna ho le aginau ho mu thei din asemun ahi. Singapore National Stadium hi vannoiya retractable dome lenpen khat ahi. Retractable kiti chu nisa sat val ham ahilouleh go ahat val ham teng hiche stadium chung hi kikhah a kihong lele thei ahi. Hiche stadium a hin mihem 55,000 val nomtah in aum thei in ahi. Singapore mi ho din China, South Korea, North Korea chule USA kiti ho gam ho a hin visa ahilouleh passport neilou a jong che thei dingu ahi. Singapore hi phat khat laiya chu Malaysia city khat ana hi in, ahinlah 1965 kum in Malaysia a kon chamlhotna ana mu in ahi. Singapore le Malaysia hi gal le tol kibol a ana kikehkhen ahipon, Singapore gam lamkai ho le Malaysia Federal Government ho kah a kihetthem louna ti ding ham, idea kibah louna ana um jeh a, ana umkhom theilou diu jeh a, democracy dan dungjui a vote ana kilha uva, Singapore hi achom a ama changa ana kivaipoh ahitai. Seiding tampi um jongle, tunia dingin hichan chun hisah utin, seikhel, suhkhel um a jongle kihethem to hitin, achaichan hin ngaiho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, nabonchauvin umnom un lang mangpha.